Roni police station ke bang ke lason hello je ni ke damtang February 15 na ni tum la pija la pen vija la bang solong le put hak pot kheni la pen bong kam la bang so chisong kon ta la so chisong pon det pen hem na churi hut ni tum khoni long ni ke se je po songja potom han ta kheni chari le long la kheni long ki do la bang so bunda tum areng aku paso dulu, sehalah soal pinan areng husolo, si bangkri si susah mui dulu kami itu bangkri si bangkri dak hostel etminang lo, tak itu gas PC, bangkri po bangkri troksi, tumhan neblong lo, hasil laso put hak pot, kado we code kado we lelo, kami dak statement bang etminang litum labang saring siksa, itu statement etminang lasi labang so put hak pot, alang litum statement entolo, lasi halang litum statement alang tum itum hala bangso ki pho la pen alang tum non statement ateng pen puthot al tum bangke non itum hanak pa phowek tum han bangke ki jogji ba latum puthot akola tum non make bel endel alang tum sitame aso teng pen tu kot along ta dam tu sokol ateng pen kolong dam tu alang tum make hala so alang tum ki pa bona section ateng pen ningkan latum ka dong pa bon ini tame latum ako puthot ke chi latum chi thap ding thangi songsi dapen thek long Karbiak he tum reng nangji la pen ke karbilong rijok van nangji pu ESC KSA KNC a song tum pati pihun si 1986 pen pining an ningkan thongkeron ar kep sang sepin ini tum kache song so kache song ang thun lo pining ningkan 2024 ningkan February cheklo tarik nar kep pen pangcheng si tarik kripho jasemet West Karbiang long la pen Karbiang long kidu PGR VGR area long ang tan pen wangsi aron re pen nang duhup la somulu gotumhan law aron teng pen la pen ke constitution aron teng pen la pen ke purkimo a background a teng pen la tumaphan tharle nangji ar phung nangji mat eviction nangji pu ka che song la so ang thun pini me cheklo tarik sirkep josemet ke damtang February cheklo tarik kripho KSA la pen ASC Youth Front datum ala so PGR VGR area long eviction drive claim nangji pu akadiman pen so ka che song a hut sarili long ke doko gita ghotona hala so ghotona long ke pove abang pu tum han pini Kheroni police station along alang litum han hang lo KSA jir pu tum han KSA ko te tum han pen ke alang litum han nilitum ASC West Karbiang long district committee hin pensitami kache songa kardom nilitum chepa jir dun lo kurang tupa jir lo nilitum ninching sam lo alang litum non ke wang jilangar ni an pusitami Karbiak he farman la am suse kache song alang litum tang pon po la pen ke kache song ja pon po pusi KSA la pen ASC Youth Front song ja ke hai kumana tum ning chete pon lo la si nilitum Karbiang Autonomous Council la pen ga Assam government aphan puthot nilitum pinia mai pen kasuning ripon jelam thei bangke la henlo pining ningkan February cheklo tarik kre sirkep la pen ke March cheklo tarik 3C la pen ke March cheklo tarik krehini Karbiang Autonomous Council la pen ke Assam chief minister pen ke chengwai ahut government hin pen lam chak nang ki pi atengsi non prabjin pen labang so PGR VGR area long kidu aron repen kang ni hup amulu gopan eviction ta prang nang po eviction step ding nang po pusini itu mahin pen Karbiang Autonomous Council la pen ke Assam government aphan puthot pinia pherang ke mai pen litum isi achuning ri pitulo la pen hini ni litum Karbiang long duan song la pen ke Karbiang rat phana isi kachuning ri kipi bongkang tung bangela henlo je labang su eviction drive ke claim nangji pualong ilitum kadimana teng pen government tum jong se kunang pangkri thuwe pulutang ti labang so diman lan so selitum sarkar pan presar ki pithuji pan kache songang deng ko nitum hin pen deng ponji hala so kache songalong duana rada tum sitami cerap citu pet nangji pusunitum chuning ripon lo athe bangke ilitum along rilong matsi pini ilitum athe amana peng kangbo lason ing burang rang lason ang deng sinang kelelo ang tan pen wangsi aron re pen ilitum along rielong nang duhu hala so muluk tum rideng si pini ilitum ivi ikibu mate ilitum ereng ki sonang la bangke celon le la pen ke elong rilong Roni
police station ke bang ke lason hello je ni ke dam tang February 15 na ni tum la pija la pen vija la bang solong le put hak pot khen ni la pen bong kam la bang so chi song kon ta la so chi song pon det pen hem na churi hut ni tum kheu ni long ni ke se je po songja potom han ta kheu ni chari le long la kheu ni long ki do la bang so bunda tum areng aku nampak sodun dulu, sehala sahut kinan areng hus dulu, si bangkit si sosial mui dulu kami itu bangkit si bangkit dak hostel etninang lo, tak itu gas PC, bangkit po bangkit drop si tum hanep long lo, hasil laso put hak pot, kado we code kado we lelo, kami dak statement bang etninang litum labang sareng sih, itu statement etninang lasi labang so put hak pot, alang itu statement entolo lasi halang tum statement alang tum itum hala bangso ki pho la pen alang tum non statement ateng pen puthot al tum mangke non itum hana pa phowek tum han mangke ki jogji ba latum puthot akola tum non make bel endel alang tum sitame aso teng pen tu kot along ta dam kichi sokol ateng pen kolong dam tu alang tum mangke hala so alang tum ki pa bona section ateng pen ningkan latum ka dong pa bon ni tame latum ako puthot ke chi latum si thap dum thang yi song si dak pen thek pon long